Mangihon hamuma patik ni debatan di minggu na parjolo parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Filipi bidu 2 ayat 12b. Mardongan biar dohot lomos ni roha. Ulahon hamuma haluan muna. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami. Mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Poti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata aman di Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu naso hatu dosan sitopan nasa na adong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manupoti dosa nami. Akan nahula kami marhite sian panggalson nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami na roay. Nang sian pakateon nami na soture. Rodi panguloyon nami di hisap-hisap ni rohan nami. Nata masitutudo ko nahuhum hami alan di dosa nami. Alay na tarsolsol bagi do hami nuaeng alan ni. Asi maroham dihami ali di bata nami. Pardenggan basa jala parasin roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna jala suruh matod di porbadia tu rohan nami be. Asa terbaik kami manguloiho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami tuhanguluan na sorasuda na pinarbaga-bagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Sungunod do pakahulongi di debata di portibion. Kolado anak na nasasadiyay di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na salileng-lileng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Jahu bado raja, marulup-ulup mata noon, marlas ni roha mapulo-pulo aka nalani. Obon jala halamu maripot-ipot humalian labana, hati goran dot uhum ojahan habasa.
Api mardalan di jolona mangaton nakaalona humaliang. Disodani akahilap na do portibion, jadi lalu tamon madasa. Malala doa kadolok songot patis maradopon bohi ni Jehovah. Maradopon bohi ni Tuhan ni sadok tanoon. Diberitahon aka langit do hati kurana, jala sude aka bangso marnida hamuleona. Ikon tarurak sogo sudea kasih soba aji-ajian. Akan apa puji-puji dirina mida gana-ganaan. Ikon marsoba tuibana do sude aka debata sileban. Di bege Sion doi, jadi marlas ni rohama, marulupuluk ma aka boru ni Juda, ala di panguhumun Israel. Ai hodo ale Jehovah nasun tumimbul. Gumonggom sadok tanoon. Tumimbul si tutudo hosian nasa debata sileban. Hamu ale akana makaholongi Jehovah, sai hagigion hamu manajat, jana disiramo titodini akana hasiana, sai paluana do nasida siang taman perjang. Sai tarsabur do hati uron di partigor. Jalalas ni roha dia kana ujur marroha. Ido sahatna. Martua do akan natumangihon hata ni dibata. Jala nam upiopsa. Amin. Tindakon maha porsiotai. Songon nahin na tidakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion. Rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogon naso hatu dosan. Natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah nasa sadai. Iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabien senton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal doi bana di hau pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patuluhon, nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah. Ama naik pargogo naso hatu dosani. Di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halat na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia. Jala adong sadahuria nabadia.
huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatain na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan naso rasuda. Amen. Tabigima kor ama Maranatha dungi ina Selasa. Nasian Pangarato. Jaladuk sipul ibadah, pasahaton ni huria mabingkisan Natal turuas nasiasian, si pelas roha situa pensiun, tarik-taring situa, dohot si pelas roha guru sekolah minggu, song leader, par musik, tim multimedia, dohot dirijen kor. Songonima sunggul-sunggul di parpungwata sadarion tuhata ma nama masuk-masuk. Putima. Tapi gema
syukur na pinasahat ni Ina Deborah dungi NHKBP. Maredi mahita sian bukede nomor 61 ayat sada dot udukna losta paradima piliata sada a dot sada b. Oh
Dameni debata na sumurung sian saluhu na roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Tuhita sudi na diholongi Tuata Yesus Kristus, sian hami na marhubas di kantor pusat, ibasad diri songon Eporusa KBP, suaksoni manang sian amata, Sekretaris Jenderal dohotaka amata Kepala Departemen, sahakma horas-horas, selamat hari Natal siak kami sudi, tuhamuna kamang kenang, parhalado doho ruas ni Huria HKBP Piara Jaon, nang naro sian akka luat siada dawan, suaksoni manak sudi akka manami nanami na madohoti ibadah tahun marhite live streaming. Selamat hari Natal madihita saluna. Di pestata lasniro hasadarion parningotat di hatu tubuh ni Tuata Yesus tajakon mahatani debata natar surat di Heber 2 mamuka sian ayat 5 saha rodi ayat 12 alai asa bui umur ata atusi ikon jahaut tado tangi honot mamuka sian ayat sada. Jadi hujaha madihita sian Heber 2 ayat sada saha rodi ayat 12 takas mata pehut-ihut. Dibaheni Heber sada ayat sada 1 ayat 12. Jok-jok jala ragam najulu pabaheni debata mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi. Alai dia kaari na parpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki. Ibana do dipabakit gabe sitean parluhutani jala marhite-hite ibana do ditoppa akka hasyanganon. Silam ni hasangapon na do suman ni hadirion na do ibana jala diusung parluhutani marhite-hite hatana na marhagogoni. Jala dung dipatupai bana hayason sianak kadosa hudul doi bana tusiamun ni hatongamon na dikijangi songon surung ni guarna natinian nai na mengatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangaponna martibakon nasida. Ayat 5 jamita di pesta tahun. Ai tu suru-surua dia mahya didok anakku doho sadariod doho hutubuhon manang audo gabi amana jala ibana gabi anakku alai dinanaing togihonon na muse tu portibion ibana na perjulu tubui disima didok ikon marsinggang tujolona sudi akka suru-suruan ni debata. Didok donian taringot tuakka suru-suruani ibana maben alugu suru-suruanna api na marjibur-jibur do parhaladona alai taringot tuanaki didok rudi saliling-liling na do habang sami ali dibata tukot hati gorad do tukot harajaume dihaholongi hodo hati goran jala dihagigiho kodo hajahaton. Alani ido dimiakot debatami miak halalas ni roha tuho ali debata sumurung asa tuaka dongame dungi ho ale Tuhan paujakot tanoon dimulanai jala jadi-jadian ni tangammu do parlangitani ma godo akai muse alai toktong do mian anggoho lau buruk doi saluhu na songon ulos songon sape-sape balunomui sudi gabimu bama alayang goho lau stong do ho dang masohot akka taon mi ido sahat na tuita saluhu na diolongi tuhata adorakso tata kasih jala taputihi dia nandidok ni hatan itu hataon di bagasa perngulota
Perjulu majo niarahok kita mengaratai sangobas tersongod dia do situhu manang makna awal Natal na julu. Asabui manigor taida di dia hitanuaing jala anggiat bui tuak katik kina mangihut mamuka sadarion. Bui sahat hita muse lau marnida makangoluhon situhu manang makna awal perayaan Natal. Jadi amu kadongan anggo pesta Natal na perjulu nunga bui dohoron matsay liling duk tubuh Tuhan ta Yesus baru piadok pesta Natal. Duk pe marhira 300 tahun duk tubuh Tuhan tai di patu pahuria ma pesta Natal. Jadi danga dong be namar ningot namasai, danga dong be saksi mata di hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus i. Ay nung ngahira 300 tahun duk tubuh Tuhan tai baru pe di pesta tahun huria pesta Natal. Jadi molo di dunia barat perjulo ma pesta Natalon di pesta di Roma. Tongot tanggal 25 Desember. Jala situhuna di mulana hiradong madua nama cerikot odolan. Makna awal ni pesta Natali. Makna na perjulu ima songop panidangion kesaksian. Ala tongot tanggal 25 Desemberi adong do pesta nama cai balga na di pestahon masyarakat di sekitar Romai, ima masyarakat naso Kristen, jala molo tatakasi sejarah guarni pestai di guari me pesta Sol Invictus lapatanna perayaan kelahiran Dewa Matahari yang tidak terkalahkan. Jadi di tanggal nasarupa adok pesta na belga ni naso Kristen. Imana taguari naking perayaan parningotan hatu tubuh ni Dewa Matahari yang tidak terkalahkan. Jadi di tanggal nasarupa di pestahon halak Kristen ma pesta Natal songos sada kesaksian, songos sada panidangion paboa na tutu si tutudo tubuh Tuhan ta Yesus di Portibion jala songon haporsiaon ni halak Kristen Tuhan Yesus Kristus isa diri do panodang ni tanaon. Jadi di baribaan di pestahon taringot tu kelahiran Dewa Matahari yang tidak terkalahkan, halak Kristen mamestahon parningotan hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus ima panodang ni Portibion. Ido ben nataguari gabe pesta panidangium may pesta kesaksian may asa halak Kristeni unang belao tu pesta na pinatupa ni halak naso Kristen di san tanggal nasarupa di somma hita marpesta ay di soddo ta pestahot Tuhan ta Yesus panodang ni Portibion hiraima di mulana sada situhri Natalia kamangkenang alidoho mana padua hod di mulana situh ni pesta Natali ima na mangodolhon ibadah dosa sitongna manang pertangiangon manang pamujiot tu debata odo anggo situhu ni Natali di mulana mangarimangi hinabalga ni haroro ni Tuhan ta Yesus Tuhan sianganon. Jadi anggo di mulana kamangkenang sangat sederhana do anggo perayaan Natal nah parjului. Dan apalah songon ibadah Natal di hitan waing namat say gudang dekorasina gari ada nuaing di hita apalagi halak Batak HKBP adong goon namar pesta Natal 10 12 di bulan Desember ay tanggal sadai gari ada tahe November 20 kidang masuk 20 Desember ngadong namar Natal adong dope mangido au merjamita tanggal 20 Januari tahun naro mar Natal alang niuluwa bingalewa be. Jadi songonima gajangna nuaeng na julu sederhana dan apala dong
hiasa dota kanasing alaniaha anggo inti situhuna dada ruhut pardurui, dada kemeriahan fisik, alai betul-betul do ibadah, partangyangon, pamujiot tu debata, lau majakon hina argani, pakokopon, marhite-hite haroron itu hatta Yesus Kristus isatiri. Jadi molo penuaing marasing, pesta terang na pala salah niya kamang kenang dak pola na merdusa, hita molo godak pesta, jaladak pola salah, dang na merdusa hita molo tahiasi garejaon, termasuk son na tayo danuaing adong, pohon terang di son, alay op pedeng gaddo tok tatusi, tarsongo dihiyad do di mulana. Anggo di mulana, di perkembangan selanjutnya, adong go memak pohon Natal. Alay betul-betul do pohon. Hau na mangolu. Hita naung marumur 50 tahun tu gijak tengok do peti kidak dana dangarok kya songonon na julu. Atur mangat do tabayang. Ita ba botong ni pisang naung marparbue ba idak kaima atur mangan ibaim ma pohon terang jala laus lilid do ditiki. Ido sa siktong na bermakna. Sotuk pola rupa ni tasalahon ni sinama benon waing aledang adong makna ni Natal sa siktong na julun. Naro di budian nyari mo dak tatu si ale tabaen tarsongon ido waingon. Muluboy tan naro unak pula baebe. Ala songonon buasa adok pohon Natal evergreen guarni pohonon manang hau cemara buasa hau cemara gabe pohon Natal nuaing di barat tong do dipake na songone ala hau sisa sada oddo hau cemara oddo moloro musim salju nuaing musa rupani alai buama beno ngasongoni alai jot hita tabaen naso apala tatusi. Jadi molo songonon nuek sehira hau, habedak hau, sotung do ha Kristianot tay pega besongoni. Natal taboto songo dia lilin na kamangkay nang. Iya lilinon di pagalak lao mga leo sinodang na ikos sape habis daging nai. Lao mga leon hatiuron. Ido nang natahapor siya itu hatta Yesus. Di siyahod dirina baen tubusta sape mate tarsilak tuhatay lao mga leon haluaon ido sa sitong na anggo makna ni lilin hadir di pesta Natal. Jadi tanaro mulai sodo pia makpadita resot dang be do sudia kamanami na perhalado sotuk tersingguk kamu sotuk muruk kamu dak salah dak pola mardosa mulo songonon. Jadi mulo tay dalam punay nay so na makirdo pirdop jala sipata mangulu sipata mitop sotung do patuduho kaporsiaw ni halak Kristen mitok lonok sipata gala uleleng mate dangi. Jadi sa sitong na anggo sian segi ha Kristenon liturgis makna ni Natal danga pala dong sa sitong na nuaing ba berengos songon na indah babuy may alay buhado asa laus dohot akka simbol-simbol na tapake di pesta Natal ta adong lapatan na ihiyad do di mulana bata hirip tujulu babuy ta pasuang buy do carana alanga godang nuaing teknologi buy do cemarai sa sitong na dibayat tu sada pot na balgamang natong besar disuam matusi batuk sa tong atibon yope bayma diangkat tu gereja di tiki Natal, adong malilitong di Toruna, alay do kabis hita pesta Natal, tapaulak mo sa ibana, lau menikmati kehidupan na, ala songon natadohi, memang hau cemaraido, na bertahan hidup, nakpe salju, nakpe hau na asing, marurus bulung na. Taringot na may, alay nuaing marnatal hita, marpesta Natal hita. Asa buido sa hatuakatik kinamangihut takas, ala ido makna manaksituhu ri Natali dumulana bohado asa mulak nang di bagasan ka pestata pesta Natal na tapatupa
takas may songop panidangion na tajakon tuhatay panodang ni Portibion jala tapatupay na mengutamakan ibadah na mangutamahon dekorasi ni parrohaon nakpe riko donang dekorasi ni bagas dekorasi ni gereja daksalay na buidui alay sa gumudang hita lau manggabagabay roha parbagasani majakon tuhatay alani iman waing saurdo do barita nauli na tabigi di hebir sadaon naung tatangihon nakin na mangodolhon na marasing do Jesus doho surusuruan ido bena hujahan naking mamukaya sada 1 ayat 4 ala disido di pabotohon na marasing tuhatay tu surusuruan ala tuhatay tongdo mengatasi surusuruan di pakulingi tuhatta hita marhite barita naulion Tuhan na songod dia do tuhatta Jesusi jala songod dia mahita songod dia ma pakorhonna pangotakna tuhita alani do jepek hamo kadonga sa porsiaon adong matulunian jona matsairi kot tadab turohatta marhite-hite barita nauli na tajaha na tatangihon na perjolo ia tuhatta na dibaritahod dison ima Tuhan Yesus na marhasangapon ayat onom nakididok ikon marsinggang sude surusuruan dang marsobah hita tu surusuruan gariada surusuruan nang hita jolma didok dia otonomi ikon marsinggang tu tuhatai jala saurdo do itu ayat 3 dohot ayat 4 namangodolhon namarhasangapon tuhatai debata napuna hasangapon jadi bohado asanggiat nasa jolma na porsea termasuk di barita naulio suru-suru ape marsinggang marsoba ala debata na marhasangapon do tuhatai laus bui mata ingot taparata kamanginang barita nauli na tatangihon na bodari di tanggal 24 sada siani imana tersurat di Lukas 2 ayat 14 jala sai hirasudidu hita mangai pilon ala termasuk si pajojoron di Lukas 2 ayat 14 nama dok hasangapon ma di debatana di gijang dame ma di tanaon dia kajolma halomoni kamanginang ngasomal tabigion hataon alay tapamana juga manginang da bersengaja do urutan nai dang nakebetulan ni jadi adong 2 unsur sada hasangapon dungi napa 2 hodame napunani si hasangapon mangihutul Lukas 2 ayat 14 napunani debatado hasangapon jalamolo napunani debata hasangapon jupang ma dame di hasianganon unak terbalik jalalau sido ditangiang aliamanami ganu ari minggu doi tatangyakon anom martangiang doi tatangiang aliamanami da bagia perpu dini tangiang aliamanami di dok ai hodo napuna harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saliling nililingna mat say torang do napuna ni debatado hasangapon naikon napuna ni debatado hasangapon asa jupang dame di tanaon asa jupang dame di ngolutta alania manginang hita sudi na diholong itu hatta atik tuk tarujun hita sipata di ngoluon lau maniopi hasangapon mangahut hasangapon tu dirita naso napunata alai hasangapon napuna ni debatan molo di son ikon marsinggang sude suru-suruan nang jolma tapaula maka mangkay nang hasangapon holan tutuhatay asa marhite na tapasahat hasangapot tutuhatay mardame hita doho debata mardame hita tu dirita tahasabab pongoluon tahalasongoluon mardame hita dohot akadonga jolma termasuk akan namangarsahi hita akan namangarugi hita
mardame hita dohoti, mardame sonang nang hurian itu hatta, sadok HKBP. Jala di bagasan nyon, na marsinggang suru-suruan, marsinggang akan aporsea tu di bata. Laus jauh-jauh doon hamu akadongan, bohado asanggia say manoktok kita, makasih holi, makarikoton parsaorat dohot tuhatai di ngolutta si ganopari. Marhite-hite partangyangot ta ganopari, termasuk di namar singgang tutuhatai. Marhite-hite na say tahasi holi majahahatani di bata ganopari. Bagian ni namar singgang dohita dohot tuhatai. Termasuk mamolo say tahari kotot taharing gacon. Lau mamuji tuhatai dia kapar minggu do pesta-pesta huria. Bagian ni namar singgang dohita dia dupan ni tuhatai na makaholong hita. Macari kokjo nasadaon taparohahon niya nakamanginang. Hita sudi HKBP alay secara khusus mah HKBP Piara Jaon. Saya tabigido songod dia nuaing keaktifan marhuria di hita HKBP on. Na molotabadik ko memang tuak ka negara maju tardok denggado penian hita. Molo songod di Jerman taboto hira hurang do 5% halak Kristiani na romar minggu. Molo di Amerika sekitar 20% naringgas marminggu. Nung natajalo na tao ni surat parmahanion ni Opueporus namadok hita HKBP-on sekitar 22-25% do na aktif ruas ni HKBP marminggu ganu ari minggu. Jadi marhite-hite na songonon sanga do say huri mangrimangi molo tatakasi ta kategorihon na hataridani na marsinggang tutuhatay, marsoba, marhite-hite parmingguon, hiradong maopat horong hita HKBP-on, marpartalia tu haringgaso marminggu amanginang. Horong na parjul huguari maun HKBP na tutu, HKBP na marsitutu. Oma parhalado do ruas ni HKBP, naso absen marminggu ganu ari minggu. Songo dia pe akasiulaon saddo anggo namar minggion ikut do. Molo songo na hatsit pe saotik si majujung anggo namar mingguodo ikut do. Tungro pe udan anggo hasaongat do pe anggo namar mingguon ikut do. Bapos rohan wae kita napunguman wae ngonate kamanginangate. Muliate ma tapuji matuhatay. Omma hira HKBP na ideal. Aliadong mahorong na paduahon ay buhama gabaran molo hurak paspe alelaw pamurahok kita do huguari mahorong na paduahonon HKBP ayam kampung. Molo di hutanami di parlilitan na kamangkay nang molo ayam kampungom marpira sa darion marsugok matsoho doy. Jitaradong masongoni hita na mar HKBP molo marminggu jo sa onari ari minggu matsoho jo. Apalagi melodang jakwal na markor rupani ba ijabu majui ba pay madong jakwal markor ngay ko si patureo non alenya dang apala parah iya dobe ale masuk matuna lebih parah na patuluhon ngasoman rata begi istilahon ginoaram mon HKBP kapal selam tarsongo kapal selami daw liling do kamangkenang dituruni lauti bamulok may sahali-sahali tu darat. Tarsongod dia mamarnida HKBP kapal selamon. Hira nabudari may amanginak tanggal 24. Hira di surido HKBP hubigi siya na makpadita di sopen at tuari sahat do tuluar. Di parapat hamin at tuari daksia di bagas sahat tu saping ni gereja tujolo songonan arong muse ingana parkir pe gok sahat tuluar. Jadi goda kiat do gereja ni HKBP di tanggal 24, daksia di bagas bangku tepel, daksia di gijang, terata ihabirang, terata di siamun, gok, sia dia may disima pas paronya kadongan HKBP kapal selam. Alay tanggal 25, tanggal 26, lonong mamuse, tuturun ni lauti, pay mamulok muse tahun naro, tanggal 24.
Jadi tapak kulingi ra adong bedo ilabukta na bodari mungkin siya jabuta do de baon. Basa dok tahun naro moloro tanggal 24 tong maro tanggal 25 tong. Jangan si patureo non. Molo hamia kapangulagok tiki do takasi tua tata dabedo di sektor taision. Basa dok tahu asima. Aledak kulak kami parhala dua manginang. Do ita sudi ruas ni huria mabeta-betai. Ale ang gonau posa horong kategorion sa 20 naking napapatonodo. Dia may horong kategori napapatonon ima ginwaran HKBP Bakke. Kristen mayat dung mate pe sa binoto ruas ni HKBP. Jadi lawa mata si tua do padita tu sada lorong iru pani atu dia mu amang ay mate mata si anu bah ay ruas tadu amangin na ay do ay buah ay dak binereng mar minggu amangin na. Memang 20 tahun nasalpo pe amatay parpudi margareja tikitar didi siap pudane. Badung idak ya tadi duk parmate nai pe sa binoto ruas ni HKBP. Apalagi hita na di bona pasukiton tabbado guarna mayaton adong go mayat COD guarna nuaing. Mayat kiriman, ikirip siya Jakarta, ikirip siya Pakabaru, jala ang wadong ada na di luar tahun, na tabuan naka hata ni si kata, ang gua matau taga di pangaratuan ini mana, na perhuria 2 tahun ini mana, HKBP Bakke, dung mate pe, asabino terus ni HKBP, alai pe ko namak padita pasaribu tok kuburon na dotonge. Gariada kadonga padita ulo do ringgas mengubur na songonon. Anggo sialana suku kamuma. Aleom majonwaing molo didok jojowon ikon marsinggang sude termasuk suruh-suruhan marsinggak kita sude. Ia boha saroha sa pikiran majohitan waing di pesta Natal na parjuluon. Asanggiat sapala nauk takas dihaholong itu hatai hita. Takas ditobus tuhat tahita dilean nasana uli na denggat tungoluta asang giat marhite-hite panadaot tanah takas di holong ni rohan itu hatai haluaot tay na soboi tarpatu pahita siya dirita di leot tu hatai bohado asang giat niya say makuling tu bagasa rohata parbagasani say naing disegarkan ulang tu pikirata dengga basa holong ni rohan itu hatai ima mangojar hita say di bagasan parsitutuon marsinggang marsoba beribadah tutu hatai parjulu majonian HKBP piarajo patuduhon keteladanan tusadok HKBP di Portibion aladok tanggung jawab istimewata ala di piarajo do kantor pusat ala HKBP piarajo do saya kainganan pasahat tontohonan niaka pangulagok tiki iya tung saroha sa pikiran mahita asanggia nian gabe terinspirasi kahurian asing molo rata-rata 32-35% do naringgas marsinggang marsoba marminggu ruas ni HKBP onwaing iya tuk siap piara jauh maparjolo mamuka sadarion talumobi di tahun 2025 naneng ro songonok 3 hali pinasahat termasuk di kata sambutat tiki pelantikan ni Epurus dakolan buan sadanari alebu hadu hita sepakat perhalado ruas ni huria saurdo tita buan sude mulak asanggian makarikoton marsinggang marsoba tutu hatai dungi namangihut didok songon dia tu hatai digoari marhiti hatani tu hataon na rudi saliling-liling na do habang sana ido dia waluinakin rodi saliling-liling na do habang sana jala mangihut tusi dia tulu na dipatupa tuhatay hayason lapatan na hasesaan ni dosa molo saliling-liling na do habang sa ni tuhatay dia mana ni do nyon tungolutta di bagasan na tadalani ari-ari ningolutta saliling di tanao kita saliling mangulu hita molo takas tahaporsyai na rodi saliling-liling na do habang sa nito hatay
dilehonido di hita kama kenang hita sudi sabam ni roha. Ala habangsa ni tuhatay di guari dison, ima habangsa parasian, lapatan na radi haluaon, radi nasa nauli na denggan, omma mabek kita tabah, omma mabek kita toktong marsihohot maka porsia ibana. Molo taha porsiay na rodi sa liling-liling na habangsa ni tuhatay, jala habangsa parasiat do tuhatay, sian habangsa nay, mengalir akan nauli na denggan, mengalir pasu-pasu, do nasa akan nata haperluhod di ngoluon. Pasti dodang murah-murah hita marungutungut, pasti dodang murah-murah hita madili, ale di bagasan sabam ni roha, di bagasan las ni roha. Jadi alani ima laos di pasunggulhod di pesta Natal ta sadarion, asang giat di bagasan sabam ni roha, hot las ni rohata ala habangsa na rodi saliling-liling na habangsa nito hatay. Sa unang murah-murah hita, terbeban dia kebeban na sorikot. Apalagi pigahali pinasahata manginang hasil studi, hasil penelitian, padok niya ka ahli, ternyata siya 12 bulan di bagasa sa taon, di bulan Desember, meningkat ma tingkat stres ni jol maninna di sadok hasianganon. Baya ko kamu majo amanginang molo gabi laos tabba tegang tabba stres hita di bulan Desember. HP si tuhuni Desember mamuka sian Advent sa hatu Natal sa sitong na ala marojahan tuha bangsa ni tuha teru di salililing na gok asini roha ngungay ko takas hita niyan marlas roha marulupulup dan gabi stres. Atik tungarok kamu manginak pangarato mauliati may tuhatay seunang ma stres sa kapangarato na mula ko nate las maroha niyan tahamulate hodro akapangarato siya bona pasogitong gudang na lebih sejahtera di pangarato at tapuji tuhata anggo soala ka haporluan na mulahon dang apala hol suara aliadong ludibe binige berita tong dang apala sukses siya di pangaratoan alaya sa jagar na mulakon asaboy pajupang las roha jadi binige berita dia ka pangaratoan gudang gunwaing dinas pigadayan marojat ala digadeho majo ka barang-barang asaboy dapat hepeng asaboy mulak jadi ba molo tung masa fei baunang gabi pola morulas ni roha napalik peting bohado asang giat pajupang di bagasalari si roha di Natalon iduang guna terutama jalahita kana di hutaope moloro akka pangaratot tamanginang basa dok las ni roha parjupangani mana terutama ba moladok tabba-tabbana siluan ya ka pangaratoy ding gammay ale unang ina terutama unang gabi tabba stres sa lakoran ng mulak. Ay buama par pamili na gudang do hita sudi, buwi do sa dahutay pamilit ta sudi. Jadi tong mata tusi, edi dibenganan nyadang di pera jaon, molonungaro pangarato anggok kesempatan niya karuangan odon, na ilapo pe moloro pangarato tulapon, ba aga ipanggar ma pangarato na hubigi so na hamu luar biasa do ba, sukses do hamu hubigi pakabaru Jakarta inna. Dan apalah sukses siennya nalai badak polannya biasa-biasa do inna alenga binotoi molo dipanggar songoni adong go tujuan nih batar paksa ma nak penaking mamijab siap pegadayan alanga songoni didok ne lapon 30 hala o 40 hala kon ba terpaksa ma amat tau manggar salapon adong musedo di si naga bisuk tada kutip ngadok kian utangna tu parlapoot bulan nasalpu ihusipon las jalo masya ni mana utakku na bulan nasalpu na mana muse ngadoh beban ni pangarato doh utang na nasalpu jadi par pamili na gudang dohita ro amang boru ro tulang ro mangido arong nang laus situau lejo jasmi arong lea majo baju-bajumi lea majo dasimi do akanasing roma parpuri na boruna ay lea majo tu amang borum jo sada jo buruk-buruk mi sadong ingot-ingoton na naboru so baku nga habis
Ida manay nga kosong be koper wala koper na maya na dongin na atong molusoni koper mi pitahoin na manamusedo tarona. Jadi dak pola sa sitong na morulas ni rohata moloro akka pangaratos yelo na daw di natalon sadok na terutama so tunggabe morulas ni rohata so tunggabe mago dame ni rohata parjupanganima tahalason parjupangata do akan taholo kita lumubi rapak pajupak kita do tuhatai di pesta natalon asanggiat songon natado nakin ala rodi saliling-liling na do habang sani tuhatai nasari tuhatai jala sai di parmudu-mudu ngoluta di bagas Allah siroha hita di pesta Natal akan natapatupa parpudi situ tuma napatuluhon tarsongo dia do haroron itu hatta na dibaritahon marhite heber sadaon dido na jadi-jadian na do tano do laut ayat 10 jadi-jadian ni debata jadi-jadian itu hatai do tano do langit. Jadi molomian hita di tanaon boy taida tobak taida sungai taida tao laos doho may mamakulingi paingotot duhita pabuan na pajupang duhita doho tuhatay na manopa tanoon inganata na manopa kahaulion di na humaliak kita molo taida hinauli ni duluk hinauli ni tobak hinauli ni sungai hinauli ni tao bohadon asaboy menghidupkan rasa takjub kita kepada pencipta tuhatai pabua natutusi tutudo tuhatai pataridahon huasona holong ni rohana jalan natutusi tutudo namanoktong asini rohani tuhatai nian didok diturpohon nekosal pudo tabegidui nakiani dada hot memang tanoon alay nak pesongoni argado portibi na tinoppan itu hattaon alanido molo arga molo disarihot tuhatay molo dihirim tuhatay say toktong uli na tinoppan itu hattaon iko doho dohita sudesi hutto tuhatay majamoton mangaramoti asanggiat hot uli lestari na tinoppan itu hattaon ala pangujungi akamangkay nang macay marukil do hita dada holan halak Kristen alay sudi jolma di Portibion ala sian 10 ancaman terbesar dunia ia kerusakan alam perubahan iklim omma urutan ancaman nomor 1 tertinggi di Portibion ido benagodang nuaing bencana alam ala ni pangotak ni hasisiga ni natinoppa HP di parata tu hita sadario di natalon na jadi-jadian ni tuhatta do tanoon doho laut bohado hita asanggiat saurdot doho tuhatai molo di haholong itu hatta tanoon ikut doho do hita pataridahon holong ni rohatta tu tuhatai marhite-hite nama jagahon ala di Indonesia hita tinggal sangado Indonesion punya kejuaraan negatif di tingkat internasional. Sangado Indonesia na manginang juara 1 sedunia na dumoras madabai hau. Juara 1 sedunia. Jalalos ido sada sikak mabarbar ni hasisiga ni Portibio tabamohop. Masuk kejuaraan. Jala masuk dohita Indonesia juara kedua sedunia dalam bidang penghasil sampah plastik. Apalagi talak batak dengan gadot tapar rawahonon. Alana lomar pesta ngaradehian sia jabu. Soi bagi do pesi panganon ngadok pamasuk kotu plastik. Ia tuk tasarion mailan nok kasuhuton. Jaladak kula di Medan adong amplas. Di dia penuai ngahira dong amplas ima ama plastik. Batong ma palastihi siap pesta. Juara 2 hita manginang penghasil sampah plastik.
adong do perdomuan ni haporsiaotta, adong do perdomuan ni perayaan Natalon, tutugasta lao mangaraduti na tinoppan itu taon. Ay taboto takas 1,500 1,000 tahun asabuy terure mo sa plastik gabi alami. Ido ben na monotaidan waeng di YouTube, laut di goi plastik, dia lang dekke plastik, beracun doon, jalata alang dekke, adong donunga kesimpulan akadekke, ikalau na taalangi, nunga terkontaminasi racun, na berbahaya, na buwi menimbulkan kanker, do takanasing. Asa taida perdomuan ni pestata Natalon, hataridaan ni namarsinggak kita, hataridaan ni haporsiaotan na tuhatay manoppa na portimori kodoh dohita manginang. Songon HKBP bertanggung jawab lao merawat alam ciptaan Tuhan untuk tetap terawat dan baik. Alani tarsongonomma kalimat pendek mangaripun sudi barita nauli natabige diobason. Tuhita sudi nadiholong itu hatta. Ditopot tu hattai hita. Marhite-hite hatutubu ni tu hatta Yesus. Dada natapangido. Tungsian panatap ni debatado tuhita. Ala ni asini rohana midahita sudi. Jala hotdo pernah punaon ni debata di ngolutta. Hotdo pernah punaon itu hattai di tano natino panaon. Sialani sabam marohata di ngoluon, las marohata di ngoluon, jala manok tong mahita marsinggang, marsoba tutu hattai, jala marhite-hite parsobota tutu hattai, jupangan gugune baru dohita, jupangan ulup-ulup, jupangan las niroha do hita sian tuhata naro manopot hitai. Amin. Ali Tuhan mauliate situtuma rohanami di pesta nami sadarion di pasunggul hoko Tuhami ia hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus sian asidot holong ni rohamde Tuhami jolma nang tusude natinopam. Ali Tuhan macay las marohanami sadarion marulupuluk matod dinami ala dihaholongi hohami ala ditubus hohami atau ngali Tuhan paborhat mahami mulak siat joromon siap pesta nami na argaon madalani ngulu nami si ganupari marhite-hite hapor seaon nai baru semangat las niroha ha kristenon nai baru dohot pangalaho nai baru. Marhite Yesus Tuhan nami. Amin. Por ser yo soy Roma, amor.
Siamu amanami dohot inanami taparade ma roha dohot pikirata laho madohoti parpadanan manang ulaun nabadia jumolo hitamarede sian nomor 152 ayat 1. Dameni debatana sumurung sian saluhu roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di Banua Gicang. Asi roham topot mahami na pungudison. Adorang hupanga kami non parpadanan na badiai, lehon matod di porbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami, asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makoko pami. Pargogoi mahami macoadaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului. Saitaiti rohanami, asa lammalunguk kami tu Banua Gicang, asa say masihol hami, pai maimahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naung pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaeng mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tatibang majumolo manang natau hita marulaun nabadia, asa unang hona uhum manangise sian hitaon. Aiholan naudu roha, jala namanol soli rohana ala ni pabahenan na soture, jala namanopoti dosana, jala naporsea dihasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido natau mangaton parpadanan nabadiai. Alai aka nadohot marulau nabadia, unang be dioloi sibolis, unang be didak dati mardosa. Tung padau hamu marohamu nasiani, tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alai pai ngot-ngot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangulu humoko pamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tata kasih majolo rohat tabi, jala alusi hamuma suku cukunon jongjong ma hamu. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalausim di pati ni debata, molo di parhatutu roham,
dogma olo. Namarsa doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua hon waeng siat dosam, molo songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohok mulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akub ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho. Jalana olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam. Molo songoni roham dogma olo. Atong tapauduk bema rohata, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami, aijot-jot hulaosi hami patikmu, tamado hona uhummu hami nuaing doho sogot, molo baloconommu tu hami, kobartu pabahenan namii. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehommu humoko pami. Ala ni ubahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Sai jalo mahami. Sai se sama sudido san hami. Jalalehon to di porbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon nahobartu lomo ni roham, saliling di tano oddo pe hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosamuna, jalan nama uas di asi ni rohani debata, sai saha matu hamu, nahi na porse amuna, mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos marohamuna, nungasesa saluhu dosamuna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia, amen alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaommu, sai sauk malomo ni roham. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngindai uju tarje heibana. Dido mamauliate dungi di ponggoli mai. Di parlehon matuak kasisianna huhu madidok. Ate dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon
padan nai baru maun marhite-hite mudarhu na niusehon humokko pamu bahen hasesaan di dosa. Sai baik kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nunga radi sude ida jala dai hamuma dengan bahasa ni debata.
Bede mahita nomor sia laos jongjong mahita saluna. Sadarion tahala sodo hatu tubuh ni Tuhan Yesus di bagasan penggagatan songon na ni suarahon hatan itu hatai. Jala laus dohi tamar sob batu ibana. Sialani taborhos maibana di bagasan rohat tabi. Marhite hatu tubuh ni Yesus dapotan haluaon hita sian gonggoman ni dosa dohot hamatean. Gok puji-pujian marohat tatu ibana nauk tubui lao pasangapon ibana ganupari. Koma piliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan dohot nasa uli basa na mo diutus hupasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na hutsus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huprahasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata na toktong na sumarmula na sumar patsohotan hupuji hami maho ala saut sudetahim naong sinakakmu adorakso marojahad dope hasyanganon dak tarabat sibulis sakakmu dak sudat tahim na badiyai di bahed dosa nami ala ni holong ni roham nabalga naso haduduani di baheni mauliate marohanami tuho
Alanauk saut sakakmu, ima parsurum di anakmu, gabe si palua jala si pangulu di hami. Sai malua hami, asa malua hami siat dosa, hamatean dohot sian uhum, jala matsohot hami mangulahot dosa. Ope saya si maroham di hami, tugihom mahami tu anakmu, sai bae mahami gabe si luam tu ibana, asa upani halo jaon nahami, ala natinaon na naberneti, dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na punahami, jala hami na puna ibana. Sai sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaummu, dohot haroro ni anakmu gabe jolma, lao panguluho kami pardosa. Sai sungguli maaka parhalado di huriam, mamaritaho barita naulii tu saluhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Sai leo mapitu naukap tu halak naso tu maddaho, dohot tu parugamona asing, asaro nasida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Sai rajai masalhut panggugumi dohot akasuruanna, asa diboto nasida, naung dilihoko raja, jala Tuhan nasumurungi, rodi saliling nililingna. Sai lehon gugu tuak kana di bagasa pangujunan, apuli akkana marsak, jala palua akkana tergugut, sai tatap jala odingi akkana pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Sai dongani jala pasu-pasu hami sudi, akkana magudang rodi dak danak, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siapari, si sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaor homma damena tu todim.